up now. Wetin be the meaning of all this now? Greet, I dey greet, small greet. Which kind greet be that? You dey mad? Dem say we smoke, dem say we drink. Aba! Baba, Baba, what's up with you? Wetin dey happen? Baba, na some boys o, I just small greet o. Hey God, I say this country don sour. You understand me? I for greet una now now as I dey come, but the slippers wey I use greet dem, na im dem carry dey pursue me. You understand me? Na slippers you dey use greet, boy? Na for you. You, wetin you dey use greet na? You understand me? You think say na to dey tell people, this full country, everybody get the way dem dey greet. You understand me? If na for Lagos here, you go see a very loyal person go tell you, "Ah, ẹ káàárọ̀ o, ẹ káàsán o." You understand? Ẹ ká, ẹ ká. Meanwhile, no be Calabar people o. Because na only Calabar you go dey hear ẹ ká ete. You understand me? So you call ẹ káàárọ̀ o, ẹ káàsán o. You understand? That one dey. If you reach Igbo, the way dem dey take greet too, na the same, dem dey loyal too. You understand? Na im make you dey see say na only Igbo girl wey you go carry from outside wey no know you o. You reach house, she go dey call you daddy. Hey! You understand me? If you reach Port Harcourt now, for people to greet you, then some of them get akpo na. You go see small pikin dey greet im father mate like say na im own mate. You see am senior by, he no know the other because that small pikin like that na elder. You understand me? For this life now, na so dem dey take talk, "I'm loyal, I'm loyal, Baba, I'm loyal, I'm loyal." Na im don dey give young boys hunchback. You understand me? Because everybody go dey bend, "I'm loyal, I'm loyal." Na for you, because say you get big head, e no mean say you be senior boy na. Because person wey get big head no dey tell scalp for market. You understand me? If you spoil one, you go pay. Hey, dey whine me. Aboy, see them, see them, see them.